A bisa dos kos anto. No, ami ta pidi e minister hopi danki pa e temporada. Señor minister a duna nos poko tip hopi valioso ku nos a hasi bon uso di dje tambe i mi ta kere ku no ta kinan el a yega manera Willem a bisa. Mi ta kere señora lo tin un aporte grandi ke ta bai na Carifta. No, nos ta ei sigur, mi sa sigur ku e organisashonnan metí den Carifta di 2017 ta hasiendo un bon trabou di preparashon i awor aki pa ehekushon na 2017 den aprel ku nos sa ku lo ta un kos hopi grandi pa Kòrsou. I e organisashonnan di Curaçaose Atletiek Bond ku esun organisashon di Carifta, mi no ta bisa e nòmber kompliká di stoa, Solamente kòrda esei, e organisashon di Carifta ta hasiendo tur e trámitenan pa nos tin un bon Carifta otro aña. Anto nos tin ku trata di mas i mas envolví komunidat, tur hóben, tur adulto, pa nan sa kiko ta biniendo ku konstantemente ta aserká nan. Nos ta tin un bon aktividat djadumingu ka pasa ei. Anto einan kada be nos a bisa nos tin kualker organisashon ku ta bezig ku prepará nos atletanan keda trese mas i mas Carifta pasobra si nos ta enfoká solamente na e kareda di Tinchi Regales nos tin ku hinka Carifta seka, hinka Carifta seka pone esei kada be pa e keda biba den komunidat. Bai na e skolnan, bai na e direktivanan di skol, traha un tempu por ta atardinan, bai na e direktivanan di skol pa nan por wak un manera pa envolví nos muchanan di skol mas i mas. Korekto. Sí. Danki pa tur esfuerso i nos sa ku Lees ta eksitoso. Danki Shirley. Pues danki nan tur i Curaçao's Atletiek Bond sigui hasi bosnan trabou den preparashon. Anto e kos grandi ta Fundashon Carifta. Sí. Danki sí. Pues esaki nos a entrega oficialmente e bandera di Carifta na e dos organisacionnan aki. Anto pa otro aña nos sali un rato mas atrobe pa hende mira atrobe ora aña habri. Correcto. Pa nos duna e minister nobo.